Иванову! Саха Республикаҕа киэҥник билэр киһини билиһиннэриэхпин баарым. Ким буолуой таайыҥ эрэ? Ол кини Эдик Гаврильев. Бу биллэн эрэ шоумен. Пожалуйста, Эдик. Тылы биэрэбит Эдикка. Мин бу праздникка кэлэн мин үөрэ көтө дьон диэки бу аан бастаан Элгээйигэ уонна аан бастаан Сунтаарга кэлин буолар. Ол иһин мин хайдах эрэ долгуйан, куттанан тугу эрэ улаханы күүтэн кэлбитим. Онтукам бу кэтэспитим барыта туолла. Бу Элгээйи бүгүн Элгээйи музейын көрдүм. Наһаа интэриэһинэй баҕай музейдаах эбиккит. Онтукутун харыстыы сылдьын наһаа үчүгэй. Ханна даҕаны бу иһин элбэх ырыаһырдым гынан баран бачча элбэҕи биир миэстэҕэ көрбөтөҕүм. Уонна бу мин сөҕө санаатым бу эһиги головаҕыт уонна эһиги бу эдэр ыччаккытын. Бу бүгүн улахан бырааһынньык дискотека иҥин буола турар. Онно элбэх баҕай нарын сэмэй сирэйдээх, сэмэй характердаах диэххэ сөп элбэх баҕай ыччаттаах эбиккит. Онтугаҕытын бииргэ түмэҥҥит тугу баҕарар оҥоруоххутун сөп. Хайдах баҕарар улахан кыайыылары, ситиһиилэри ситиһиэххитин сөп дии саныыбын. Ол иһин иһи бэйэ-бэйэҕитин харыстыы сылдьан хаһан даҕаны санааҕытын түһэрбэккэҕит туох да ыарахан буоллун бу үчүгэй баа дэриэбинэтин харыстааҥҥыт Хунтааргытын уонна бу Элгээни наар республикаҕа уонна дойдуга иһитиннэрэр, тириэрдэр буола сатаан уонна бу оскуола оҕолоругар баҕарыам этэ бачча үчүгэй сиргэ үөскээн баран баччы дьикти айылҕалаах сиргэ үөскээн бараҥҥыт эһиги бэйэҕит айылҕаҕытын көрө-истэ сылдьаргытыгар баҕарыам этэ уонна улахан киһи буолаҥҥыт бу бэйэҕит төрөппүт төрөөбүт миэстэҕитин умнубаккаҕыт наар манна кэлэн арааһынай мероприятиялары арааһынай сыаллаах соруктаах бырааһынньыктары конференциялары тэрийэргитигэр уонна маннык төһөнөн элбэҕи тэрийэҕит, төһөнөн элбэх мероприятияларга, төһөнөн элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттаҕыт уонна бэйэҕит тэрийэҕит, оччонон бэйэҕит олоххут үчүгэй буолуо уонна тула эһиги олорор дьоннор олохторо интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Так держать. Баһыба, эппитиҥ иһин баһыба. Дьити курдук биһиги иһиттибит, биһиги ыччаттарбыт уонна ыалдьыттарбыт санааларын. Привет, меня зовут Эдик Якут, и я сегодня познакомлю вас с местами моей силы. Я счастливый человек. Ну почему? Потому что я всегда жил в центре. 17 лет я прожил здесь, на Пушкинской площади, и у меня тусовалась вся Москва. Но одним из самых мест силы, если мы говорим опять-таки о местах силы, вот этот небольшой переулок на Пушкинской площади. Я когда был, мое первое мероприятие, я в этом стрип-клубе вел шоу, и вокруг меня танцевало 60 голых девушек. Потом я вел открытие вот этого караоке-бара. Потом вот здесь, на третьем этаже, было такое место, которое называлось Барбадос. Барбадос. И я там праздновал три раза подряд свой день рождения. А на счастье, стран счастья, я вел свадьбу. Поэтому это маленький переулок на Пушкинской площади для меня является таким важным местом, где я не только отдыхал, но и зарабатывал деньги. Меня зовут Эдик Якут. Всем удачного дня. Фу!